Horas dihita saluhutna manang di dia pehita maringanan. Tikion jupang de pehita ibagasan saminggon neng persiajaran sekolah sabat. Ya, persiajaran sabat pa onopon. Ya, pa onopon. Jadi uluan di persejarah di persejarah pa onopon gumudang panindaningon dopak Kristus. Ya, dopak Kristus. Marta ayat syapilon dihita di bagasan Yohanes 12 ayat 32. Anggo au dung dipatimbo au sian tanoon. Taitoku dosa luhut nasida tuau. Tapangido ma harani amang pandita hutasoit tangiang pamuhay. Pasa matu amang pandita hutasoit. Martang yang mahita. Alea manami debatana di surga, puji-pujian hasangapom padeho Tuhan. Di bagasan tikion, naik marguru do kami muse sian hatam nabadia. Anggia ma persiajaran na paunok-punon, namburan nagabi panidangi di oleh Tuhan Yesus Kristus. Atong Tuhan nami debatana di surga. Tongos matot di purbadian. Kasaboy diat tu si hami parsiajaranon jala diulah kami di gunung nami siganupang. Torop na humaliang na bigi jala na botosa hatam na badion jala di parngulon di bagasan parngulos siganupang. Pasu-pasu male Tuhan saluhut na hami na bigi chenelon. Dongani mahamele Tuhan sahat tunaro Tuhan Yesus Kristus na padualihon. Mangalap kami akan aporsea di bawah saluhutna. Usobah kami mahole Tuhan. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amin. Mulate tu amang pandita tutasoit na paradehon tangiang pamuhay di persejaran sekolah sabaton. Jadi itu hita amang daina dohot ita salutna asa manotok kita di ABM ministry. Pak. Tu amang pandita Senipar, wah kabar amang pandita? Sehat? Kabar nauli ramang padita. Oras Puji kesaluna. Tuhan. Mengasih Puji be Tuhan. amang pendeta El Sianipar. Nungawe. Mau lihat Mulate mo Tuhan ni. palambok pusu-pusu. Nasihat be. Ngoboy malaksanahon persejarah sekolah sahabat. Oke. Baik, noaim ta lanjut ma persejarah ta di bagasan saminggu persejarah paunopon. Upasa matu amang pandita purba manata warang suku-sukun tu aka naposon itu Tuhan. Pasama. Mulia te, dorang sosati tatu aka suku-sukun, do pasajarat tadi pasajar paunomon, nama luluan, gumodang panidangion do Pak Kristus. Multa buka pasajaran non, Yesus dang holan makataon hasulirengan ni dilina. Ise do imana manang ise do namanong musibana. Alai di nata surati tarlumobi di buku ni turpun ni jamita menghitung buku ni si Yohanes. Adong do aka nama
menamani dangi ise do Jesuson. Ibana Jesus napahoton nasa hatana mardonga pabenan na patuduhon hatigoran ni hatanay. Didiki na di pe Jesus akka halongangan maban hamalumon di topi ni paridian Bethesda on nagay patubon rimas di piga-piga siyan akka situan ni halak Yahudi. Ditiki na dileho Jesus 5,000 halak patubon pajuaw ni natorop halak di Jesus. Dugi musekan dan ditiki na dipahehe si Jesus si Lazarus patubon pahaporsiaw di nadeba alay bosr para salisia doi dalam buat Jesus tu parhuman nang doho tu uhum amatean. Alay dung song ni petulu di pamalum di topi ni paridian Bethesda 5,000 halak na dilemangan do sila Lazarus di pahehe udang do penamanidangi ise do sebenarnya na Jesus ise do satikos na Jesus satikion masyajar mahita doho padita utasoit padita sianipar dohot amang padita simanukalit taringot panidangion dopa Kristuson sonari pasama jo suku-suku to amang padita hutasoit siya serep niroha amang padita hutasoit di buku na surat ni si Johanneson ise do panguli manang Jesusi di hati dakko si Johannes padidi jala dia do labana makaholongi Jesusi siya serep niroha ni si Johannes ise do panguli manang na Jesusi boy pasato amang padita hutasoit malongan mo late. Mau lihat dia amang pandita purba nama baca da suku-suku tuau isi do panguli dia do labana maka holongi Jesus. Panguli molo disada pesta manang na ulaon para anak ima panguli parboru manak pamuruan tersongani marupani na niatusan. Jadi ikonadong dua belah pihak manang na dua nasida. Alai molo di halak toba dalihan na tulu. Hula-hula dongat tubuh dohot pamuruan. Jadi molo marulaon nasida tung sikop dohot akau pasa manang nopa manasida. Jadi didok may panguli manang na pihak para pamuruan ima pihak parboru alay molo di parsejarah tong isi do panguli jala isi pamuruan isi nang manguli jala akay si muse na di partudoson na ima saluhut pamuruan. Jadi didok panguli di son ima Yesus Kristus. Akka sisianna saluhut akka huriana ruasna namangoloi debata ima pamuruan. Jadi atong suku-suku na paduahon naking dia dolabana maka holongi Yesus ima panguli molo sada panguli dibuam may pamuruani ripenai nagabe dongan na sabagas sajabu saada manasida na dua gabe saada ope kita do na makaholongi panguli ima Yesus Kristus buanon na mahita tu surgo tu harajan ni Tuhan ya nagabe sada las nirohabulun doi dihita. Molo hujah di parsejarah tahun mardongan upama di sada perpestaan diguari ibana dirina panguli ima Yesus panguli oroanna
ima bangsa ni debata. Jadi napaduahon marhite panidangion ni si Johannes do Pak Yesus hata di panidangion jodolhon mangulahin. Nasida namajakon panidangion jala porsea di Yesus paneama nasida sogot di hangoluan saleleng-leleng na. Alai nasida na manulak si Leon naringgan na pinasahat nai paruhumat do nagabe upanasida alani akkadusa nasida kamatean si saleleng-leleng na. Jadi na makkaholong hidebata dapotan tua. Ido makana dia do labana na amang pendeta Purbanak King dia do labana na makkaholongi Yesus. Labana dapotan haluaw saleleng nileleng na. Naso makkaholongi pangulii ima Yesus Kristus dapotan na uhum saleleng nileleng na. Dangbe adong hanguluat dinasida aidang dia haholongi Yesus Kristus. Jadi atas noni ma nabuhi upat orang amang pendeta nami pasu Tuhan mereka. Mau lihat Mau lihat tu amang pandita Kuta Soit na membain sada persiajaran di hita. Baik suku-sukun tu amang pandita Sianipar, suku-sukunna sangono namang pandita dinalipe pangatusion ni halak Yahudi. Taringot hata biru-biru ni debata. Dia do amang pandita lapatan ni ai Yesus do biru-birui. Upasa matu amang pandita Sianipar. Mau lihat marlapapus mau pasahat tu amang padita semanuk kali nak pasatu suku-sukun nauli jalan na lehet. Omma tiki obas nanay alusa khusus kuna papadita nak sonito akasituan na toro. Arong do pangatusion ni bangsa Yahud na lipe. Taringot ni hata oddo biru-biru ni debata. Buasa sa sitong na di tanggal 22 Oktober salpu na marsiaja tentang biru-biru ni debata aro lapatan na. Jadi dundokon oddo biru-biru ni debata. Oddo biru-biru ni debata songon na lipedo pangatusin nasida arana boha. Nasida di bagasan gonggoman ni bangsa Roma. Hacit jala posiro panggonggoman ni bangsa Roma di halak Yahudi. Itu poin na pertama. Hacit jala posido. Jala duduk do di tahun nasida. Anggo panggonggoman ni halak Roma tu bangsa Yahudi. Jada nga masiol nasida. Nalau pajepolhon. Manang manggulikon panggonggoman ni bangsa Romon tu bangsa Yahudi. Alana namar hariko nasida tarpaima di hagonopan ni hasusirang ni mesesi. Nalau palon nasida jala pajong jokon harajaon portibi jala pajong jokon ulubalang. Lapatan na huaso ulubalang namar huaso di bagian politik nang militer. Namar gugu nalau pajepolhon manang manggulikon bangsa Roma namang gonggomi nasida. Alay dok kasongono oddo biru-biru ni debata. Sian mula na ngatus nasida anggo astuan ni biru-biru na dibuat na gabi peleani ima si palua manang Mesias na dipadaton Mesias na sisirakon na palon nasida marhite hamatean. Jadi takas do boto nasida molo biru-biru ni debatai holam manubus nasida siya dosa. Tong do pinasida di bawah gonggoman ni bangsa Roma. Odo pangatusin na nalipesan nasida. Songon nagaledo aperson nasida. Majalo harun ni Jesus Kristus. Debata na tua sebonagijang. Na ditongos ni debata amai. Dung ditidangi si Johannes imana. Dung nidok kasongonon. Huidama tod di porbadia tuat songo darapati sian banua gijang. Jala di dok masongonon. Oddo biru-biru ni debata.
lapatan na odo biru-biru ni bata na salilingon na dilabakon akapelian na tawo tu bagas joro. Odo naman sa dusat ta saluhut na, ilo lapatan na. Alai songon nagalido porsa ni bangsa Israel basa. Idokon na sila dang na pajong jokon harajaon portibi dang na padirihon waso na lubi siyang gogo siyan habang soromon na polo kita siyang gonggoman na. Siyang gonggoman na. Dido idokon si Johannes songonon di bahen si Johannes marsite jamitana marsakap dolahu paubahon pangutusion ni bangsa Israel di Mesias asa di bahin nasida itama jala manada nasida di bagas Kristus hagogonop ni hasurangan ni Mesiasi. Jadi yodo idoko si Johannes di bagas jamitana asa terjalo nasida hagogonop ni hasurangan ni Mesiasi odo biru-biru ni dibata naritonga sa muna gijang nalau manubesita. Jadi dihita na torop dia ka parngalutan tapi sipata sai tarasa rita di gonggomi ka waso ni portibi dang margugo ita sipata setapai ta sasakap do tatagam do nadong di luar dirita na marfaso na law palaho kita kolat debatado marhis Kristus na palaho kita amata imana pagabi biru-biru ni bata na mamor sa sarut akadusatta dia kahapro ning luta pe molo porsero iti mana tenon na do hagugon na patuduon hahomion dia kahapro ning luta o mamang padita si manukalit na boy pasahat tentang suku-suku muna aharo nalipe pangatusun ni bangsa Israel aledoko do odo biru-biru debata memang marsakak bonasida na naing manabe juru selamati na majong bana padirihon waso haportibion na margogo si salut na margogo jalan na pojong jokon waso ulubalang lapatan na marwaso di bidang politik nang di bidang sosial nang militer na lawoboy pataluhod ala na sungunon nunga balga hosom ni bangsoi tu bangsa Rom ala posi jalacik ni jala duduk ni panggonggoman ni bangsa Rom di nasida ido ba nasida masihol siyan haportibion nalag paluahon ala itong buhape duduk ni parngulota tetap do debata na marwaso na suatu dosan na boy paluhok kita songonom maamang padita na boy pasahat alusugus kumuna mardongan mauliate Mauliate di amang padita sanipar ng mga lusi suku-sukun taringot ni lipe ni pangatusyon ni alak Yahudi. Sonari manukum majo tu amang pandita hutasoy. Di sana ang pandita dukod dilehon mga 5,000 halak na mardongan halongangan. Situ natoropi masakap lao pajong joko Jesus gabela janasida. Alay. Adong hata ni Jesus na mabayan situan natorop manudal ho Jesusi. Dia do amang padita hata ni Jesusi jala basa nang ditudal ho nasida Jesusi. Mulihat amang padita ho tasoy. Mauliate ma diamang pendeta Purba nama baik sada suku-sukun asa manudal hon akan atoropi. Jadi molo bangso Israel sebenarnya sa sitongna tu macay lomohid dorohana naing di paujak do manang di paraja do Jesus Kristus nagabi raja raja di saluhut portibion alay tarlumu bima di halak Yahudi manang bangso Israel dileab mangan 5,000 halak marlubi-lubi do pe ikaw na di pamalum mo siya ka na marsahit na kanapapang akka na di gosa-gosa sibulis di pangulong mo siya
akka namate. Jadi tu macelas dorohani bangsa Israelon akka natoro po ima anggo tahi-tahi na sida. Apenang diboto sa sitong na ia Jesus Kristus ido raja ni saluhuk raja. Alai buasa magabe ditudalhon na toropi. Jesus Kristus om mahatani Jesus. Ujahma di persejarat kau. Tarsurat di Yohanes onom ayat 35. Yohanes onom ayat 35. Sonom ma didokon. Yohanes onom ayat 35. Dungi ninna Jesus mamadok nasida. Audo roti hanguluan. Sedok naso malebe manangise naung rotu au. Jala naso tupa be mawas manangise na porsea dia. Jadi om mahatani Jesus nagabe ditudalhon nator iba. Nunga di bagahon na sida ma Jesus Kristus om matabain rajat taninna. Ngabe porsea na sida alay dung didok Jesus doroti hamuluan. Gabe lipe rohana sida siti marohana edang na to hape rajo. Beta mata tinggal homma ditinggal homma Jesus Kristus godang mahalak na manulak Jesus. Jala didok dison tibudu kod di leom mangan mardongan halongangan sian Jesus situan natoropi sabana tu bagasan partodion lapatan ni halongangan nabi nanay madok auroti hanguluan. Hataom mamamuhay rohani situan natoropi di lapatan na Jesusi dada nagabi raja ni nasida di tanoon. Ay dang nahape gabi raja ibana. Tolema unang betay hito ni na atarsoni marupani atasi ganupari. Mamaos mahita. Unang beta oloy na nidok na. Apa nga dihilala na sida tung macay tabo marsaor, nga tabo dilala na sida malum makasahit, akan nanigosa-gosa sibolis gami malum, dohot akan ang mate, gabi buy mangulu. Maraja ni Yahudi, maraja ni bakso Israelin na rohana sida, nga ditahi-tahi na sida yun. Ape, Jesus roto portibion na paluahon, bangso na manang akan na porsea di bana, maksud ni bangsa Israel tong hala Yahudion nagabe raja hapor tibir do lengkap do takka soldadu lengkap do takka akka uluwalang lengkap akka pasukan naing ma palauhon ala Rom sian penjajah siap perhatobanan na iro maksudna tapi lipe siap pikiran nasida abe lobisiani di bahen Tuhatta Yesus Kristus. So ini amang pandita nami nagabe boy hupat orang sauti suku-suku menayamang mardongan mauliatik. Mauliatik gorang tu amang pandita kota soit na potorakon persejaran di hita.
Lain suku-suku tu amang pandita Sianipar, suku-suku na songonon amang pandita. Dia do amang pandita panindangion ni amai taringot Jesusi. Jadi mulai tema di amang padita si manukalit na pasat suku-sukun. Di dia do panindangon ni debata amai di anaki. Na piga-piga tikinak salpul nung ngata persajari panindangon ni si Johannes, panindangon ni Akasisiani, na panindangon ni Alak Samaria. Imana do debata na tu semuanya gijang na diutus ni amai, nalaw ni amai, nagabis palua di banua toru manang di Portibion. Jala sonari tabegema panidang ni amai, taringon is Kristus. Dibuka do buku Jamitanis Johannes, di buku Johannes, nama dokod bahwa jamita na dopak hatai. Idokod do songonon, nasaor do tu debata iman nasaor tu debata ama. Tu debata ama. Jadi di ari gabe daging hatai atau gabe manusia. O di Johannes sada ayat 10 maun. To di porbadi maka tidak konjis na tuat tu atas na di ari padidion idok kosongonon. Odo anakku haholongani. Halomoan ni rohakku do ibana. Oma debata ama marsuara siap banua gijang. Jalan marsaringar do suarai. Di begenatorok narotu padidionido. Di begi si Johannes do. Nang dia kelan nasing takas mabigi suarai. Amar saringar suarai. Makulik suara na suara siang gijang. Na didokma. Odo anakku haholongani. Halomoan ni rohakku. Jadi 10 didok masongonon. Otiki peristiwa manang namasa na dibuan akasisiani tudolok Getsemani. Martangiang di bagasan agoto di susi jara rodo di pernasi dari si simu sadok sielia. Didok masongonon madok dope ibana Roma sada obun natiur mengalinggomi nasida jadi makuling ma suara sian bagasan obuni nama dok odo anak haholong aku lomodo roh hakku mida ibana tangihon hamuma ibana. Jadi debata ama katidakon odo anak haholongi lapatan na anak haholongan na dilehon ala belgado holong na tu pertibion asa paluahon manusia manangjol manusia dosa debata mangalean anak inaholonganna. Jadi dikon anak ni debatado ibana jala debata maka tidakon jala dokko di Yohanes 12 ayat 20 kosongonon debata ama maka tidakon nunga hupa sangap ibana jala laos pasangapok kudo imana jala suara sanggijang lotong marsuara songonon di Yohanes 12 ayat 20 lalu. Jadi takas do debata amai maka tidakon debata anaki ye ima Yesus Kristus na imana do si palua na ditongosna sa bonua gijang. Jadi di molo di tajaha di Yohanes pasal 5 ayat 26 sampai 30 lalu Yesus Kristus maka tidak kok dirina na ditongos ni debata ama. Yesus Kristus maka tidak kok dirina amai pe pasang apa ni mana. Ay doko do songonon. Nang ama ina marsuruahu di hati dako doahu nang ding dibege hamu suarana rupana pedang dung di idahamu. Idoko songonon di ayat lalu hatana pedang di tiup hamu mian di bagasan rohamuna. Aidang porsehamu dina disurunai. Jadi Yesus Kristus maka tidakon debata amai maka tidakon imana anak na ditongos na siap banua gijang. Jadi hita di bagas seperti kenon. Nunga bahata parsejari taringo ni si tidang Yesus Kristus. Onna itu persejar papiga onu nete palimahon pa manupon palimahon.
Ngat Paunopon. gaduk jalan napta persajari taringot ni si tidangis Kristus. Di bagasan hari Rabuon ta persajari do de bata ama nang Kristus makatidakon imana do netongos ni amai jala imana di pasangap amai ido panimana pasangap amai wadi hita nunga tajahaon boharong ro didirita na buita hatidakon imana di paluai taringot di parngoluat ta tatadda do imana tajupang do imana di bagas parngoluat ta jadi ikobodo hita gabe sitidangi iman di jusi siar salhut akkalakani mana parngoluatta mana sesalup panarihonna di parngoluatta tarida do imana di parniratta takkas tapakilala pangiring-iringanna tahatidakom ma tatidangi ma imana do sipaluai di bagai seperti kanotung jelas jelas takas nunga di tidangi amai tu hita imana do anak inongos nai buhatal hutna porsiado hita jelas sanggup kita maka tidakon nagabis didangis Kristus nabis palua nang miat dihita ganuk marsada-sada omma suku-sukun naboy talusi di ganu parngulota ganuk marsada-sada omma amang naboy halusi taringo suku-suku muna mardongan mauliate. Amin. Mau lihat kurang Amin. di alus ni suku-sukun taringot panidangion ni amai taringot anaki manang Yesus. Sonari amang pandita simanukalit. Tungadong do hapek kasian situan natoro na manidangi isedo Jesusi. Di pasajarata arong piga-piga manidangi isedo Jesusi. Budi patorang amang pandita simanukalit sautik taringot panidangion ni situan natoropi. Maldong ang malihatin. Oke, mulai itu amang pandita terbagi disuaraku kan. Oke, laku senai. Mulai itu amang pandita purba, nah bahasa suku-suku nalinggan. Jadi adong sada nahuja hari parsiajarat tadi hari Kamis. Seorang tuhita salut. Nah. Piga-piga sian tonga-tonga na sida mandok aibana do panirangan songon na sinaruirangon ni si Musa na Robi. Na deba mandok ay Jesus ido Mesias alay baritai mabuan tu pikiran na sida ay Mesias dang sian Galilea. Harwana ia ibana ikondo sian pinoparni si Daud. Jadi sipata na di bagasan persiajaran sekolah sabarta gudang sada suku-sukun sada nang persia haron ni Jesusi sada Mesias de belum Mesias dan sianon seharusnya itu pinoparni si Daud. Ya. Diba daw. Na dia songonon. Na akka saldadu na manakap ibana longang do marnida imana dohot mabege hatana. Akka parisi mangalusi akka situ ni parnguruan mardongan suku-suku na asing. Ayadong do porsea di ibana sada sian akka situa manang parisi. Jadi Yohanes mampatorakon sada songoron ma nati kosna. Songoron. Tapi adong na seres gabe suku-suku. Adong do mulu si Yohanes pasat to barito adong do natorok memboto porsea tu Yesus. Mulu langsung mai tu aplikasi di bagasan muluta. Mulu tapasahat barita nauli tu akadong natoro. Pasahat me. Contohnya hari Sabat manang si pangano manang na asing.
Dia ba arang situ tuh dia barang situ tuh ondo segurang alusna. Apa itu beren sina Nikodemus. Orang di pasar di doksong. Jadi alus yang suku-suku nasida ima tutu ala sian naung taida sada sian halak parisi porsea tu ibana. Molo tapasaat barita nauli tu akka dongana torok. Tu hita noai. Jolo manggugo martangi yang mahita. Baru tapasaat tu akka dongana torok. Asa nasida boy porsea tu Jesus. Songon nahata tu akka naposo di Tuhan amang pandita sianipar do amang pandita utasoi. Jadi itu ita amang daina unang pala itor mariar hita itor rido nanon dang porsea lagi tu Tuhan mulu pasato dang porsea apa ta bere akan oferisi sina Nikodemus gabi porsea mana tu Jesus ya eima tugas ta akka sisian ni Tuhan pasahaton barita nauli asa gudang jol mana torok porsea tu Jesus. Songoni masada sautik persejarah nakulian mardongan moleat itu amang pandita. Tapa baik, tapi ke masada rimpunan na di pasatu amang pandita purba. Mula ti madita saluna ng mga rangrangi parsejaran di parsejarah pono-ponon na maruluan gumudang panidangyon do pa Kristus mga sikota parsejari jala di parsejaraton tuluhali meita marsiajar taringok panidangyon di parsejarah papaton akasitidangi taringok Kristus imam Mesias parsejarah palimahon panidangyon ni halak Samaria di napono-pono mo sa parsejari gumodang panidangyon. Si Johannes Padidi siya sere mirohay ditidak ko do musekan si Jesusi. Baru biru-biru molo si Johannes laki merdoko Jesusi pangudi. Biru-biru di bata. Baru napinatorang ni amang padita siya ni pernakingan. Amay pe makatidak kon si Jesusi. Jadi itu hita sonari adong ison di parsejarah ta di lipunan non. Sa pedong mabahasa manang na haruar suku-suku songono. Tui sedo hami neng lao. Alanya ha, situ natorok ngay beren. Tunggudang do akka halongangan, jala gudang do nung makatidakon ise Jesusi. Ale di balik ni musekan, gudang akka situan ni halak Yahudi na mangalagay halaki manghuto Jesusi. Molo songo dihita batak gudang do bahasa songonon may namasa di daga ursa inamasa iniula dang ala nati kos manang nadaong dang ala nati lehet manang nadaong ali ala gudang mangulahon taulahon oppe namari Jesus oppe huberen gudang do jol masonari mangihutton ala ni torok ni jolma ala mangihutton aha namasa ne diulahon ni jolma di sort pasejaraton tui sedo hami neng law dang ratar tarikon hata ni Kristusi podana di holong dohot dengga basa dungi laho tu haholomor di haporsion nagale tu hajahaton di portibion dan mungkin hata rikos satikos na lipunan na tunggudang bahat mana makatidakon isi Jesusi asabu iga besare sitio por dihita jolma na di portibion jala gawe patuguon haporsiota damang day ng didia peta maringanan sa tikyo sonari pasatu hita dong ditidakon isi Jesusi jala amepe ditidakon do isi Jesusi anak na hinaholongan ni Jesusi debata amadi jala didokon ison angguau dang dung dipatibo au siatan on taitok kudo saluhut nasida tuau
Jadi tapatibo ma debata. Tasobba ma Yesusi. Tasobba ma Yesusi tapatibo mana? Seboy hita ditait. Boy hita gay paneyan. Isulgo nang pinalade ni debata tu hita. Soma gabi songon Jojo tu hita. Di dia pita maringan damang dainang na hinahulongan di baga sa Jesus Kristus. Siyang giyak ma. Tunggurang panidangiyon ni Jesuson. Panidangit taringo ni Jesuson imam Mesiasi Kristusi imam Mesiasi. Siyang giyak bu imanogu haporsyota lampagarahon haporsyota lamma ria hita manom haloran di Tuhanan nong napadualion di surga asabo hita masonang doho Jesusi omma ripunan ni persejara di hita di persejara panapon mardongan mau lihat Mau lihat itu amang pandita purba nama pensa dari rimpunan di kita persejaran paunopon di sekolah sabata. Tapangido ma harel ni amang pandita sianipar nalaho patupahon tangiang panipuli. Kupasa matu amang pandita. Ardung dosun jala sidung ulaun diskusi di hita na patorak konatan debata da tutup ma di bagasat tangiang martangiang mahita. Ale Tuhan debata nami na maha bangsa di Banua Gijang. Di bagasan uduk jala seret mi roha. Rorohami pasangapon ho laos madok mau leate. Ala dia lusihoro tangiang nami. Di sarokoro to di porbadia na malu habisu ko tuhami. Asa mangatusi hami di hatami. Jala na mangaluto di porbadia asa tarjalo hami hatami. Jala maluto di porbadia asa tarulaho kami margogo hami mangulahosa. Asa boy pauto pahami akasangat di bangulon nami marhita na marpikir hami na marnida hami na marminegi hami na makatay hami na mardalak kami na mangulahon saluhut diakka na masa di nami saluhut na mabosangat biharajanmu jala martua mahwale mang nabasa marnida hami akayanakomu na pinaluam marhitis Kristo nami. Nungal godang jalatorop panidangion na persari hami. Hodo Yesus Kristus na nitongos ni bata ama nagay palohok kami. Hami peri Tuhan maka tidak kodo. Nunga hajalo hami haluaw ni martua mahami majalo haluaw siyako. Jala nunga bakilalhok kami padonganyomu. Naksongoni diaka pangurupamu. Mangalir kahomion di salut diaka proni pangulon nami. Madok moleate mahandi saluhukna. Dumobi siya Tuhan. Leo di hami, hok ni haporsyaun. Asa partoha pami, di harajaun, na di paradem di hami, di parom padualion ni Tuhan. Upasa tami mon, marhite, Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. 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 Lihat tu kupasa tu amang pandita El Shenipar naung paradehon tangiang panipuli. Tuhita amang dainang manang di dia pehita maringanan. Hami mangido tuhita saluhutna. Melike ABM Ministry manang Advent Batak Ministry channelon. Dohot subscribe dan komen di kolom chat. Ya, molodong suku-sukun di hita amang dainang boy dibayin di kolom chat manang pangiduan tangiang asa di tangyakon boy adong di kolom chat. Ya, jadi hamina upat mandok tu hita saluhutna. Horas. Horas tadi madingin firmat tadi matugu. Mati tu. Setai